Tere, tere, hea kuulaja! Algab Õpime koos 15. saade ning sinuga koos on Karin Tõevere ja Signe Varendi. Täna räägime gümnaasiumi ühiskatsetest, mis on kindlasti väga tuline teema 9. klasside õpilastele ja ilmselgelt ka lapsevanematele. Meie saate salvestus toimub väga väärika ajalooga Hugo Treffneri gümnaasiumis, kuhu oleme külla tulnud Aime Pungale, kes on selle kooli õppala juhataja. Tere, Aime! Tere! Aime, julgen sind nimetada Treffneri patrioodiks, sest sa oled siin majas töötanud aastast 1976. Sa oled pidevalt arendanud koolisüsteemi ning töötanud välja sisukaid koolikorraldust toetavaid dokumente. Minu teada oled just sina see, kes võttis kasutusele kursuseõppesüsteemi, mille on nüüdseks üle võtnud väga paljud teised koolid. Ja loomulikult seisad sa ka Tartu ühiskatsete taga. Ja praegu rallidki sa ringi põhikoolides, et anda üheksandikele infot ja samas natuke ka seda tärkavat pinget maha võtta. Kust tuleb see energia ning ideed, mida sa endas kannad ja siia kooli annad? Lisaks sellele, et ma olen siin koolis tõesti väga-väga pikka aega juba töötanud, olen ma selle kooli vilistlane. Mind seob sellega ka lapsevanema kohustused omal ajal, kui mu kaks last selle kooli lõpetasid ja mu ainuke töökoht ja ka praktika paik on siin olnud, nii et ma tõesti armastan seda kohta, ma naudin siin igapäev käimist ja ega ma ei kujuta ette seda päeva, kus ma selle maja ukse tegelikult päris kinni panen. Ühiskatsetest räägin ma 9. klasside õpilastele iseenda huvist tegelikult, et noor inimene teaks, kuidas ta peab toimima, sellepärast, et teadmatus võib lõppeda väga suure õnnetusega. Ja kui noorel inimesel on võimalik kuulda ehedat kõnet ja samas kohe küsida asja, millest ta aru ei saa, siis ma arvan, et sellest on lisaks netilehekülgedele ja koolikülastusele ka väike kasu. Ma aga parandaks ühe teie vea, nimelt koolisüsteemi ei võtnud mina vastu. Vaid see, mis siin koolis toimub ja toimunud on, see on kõik meie väga-väga tublid õpetajate ühistöö. Olen arvamusel, et koolis ei saa üks inimene midagi teha, vaid teeb see kollektiiv ja samas igast liikmest sõltub midagi. Aga kes on olnud sinu teenäitajad ja teerajajad või eeskujud? Minu esimene eeskuja oli tegelikult või teenäitaja oli minu vanaisa, kes oli Tartus üsna tuntud matemaatikaõpetaja ja kuna ma olin esimene lapselaps peres, siis mina tema laual tegelikult kasvasin ja sealt tuli koolipisik. Kui nüüd rääkida päris ütleme kolleegidest eeskujusid, siis oli meie majas hästi legendaarne matemaatikaõpetaja Kaljo Kruuse, kes on olnud mulle eeskujuks ja kes mind õppelejuhataja ametis on algajat inimest väga palju aidanud. Küsin nüüd kohe sellise küsimuse, et ühiskatsed, et mis need on, kellele ja miks? Tartu 5 gümnaasiumit, need on siis Tartu Tamme gümnaasium, Kristjan Jaak Petersoni gümnaasium, Jaan Poska gümnaasium, Miina Härma gümnaasium ja Hugo Treffneri gümnaasium, korraldavad 3. aastat ühised sisseastumiskatsed. Miks on ühised? See on eelkõige õpilaste ja õpetajate aja kokkuhoiu mõttes, ja võib-olla ka mingil määral ühtluse taotluses, et kõik koolid võtavad vastu ühesuguste testidega. Kõik need katsete reeglid ja kuupäevad ja kõik, mis selle protsessiga seonduv, on väga tõsiselt viie kooli vahel läbi arutatud. Kõik otsused on kollegiaalselt vastu võetud ja selle protsessi käigus on tegelikult need viis kooli väga palju omavahel tööd teinud ja sõpradeks saanud, nii et see on meile endale see protsess on väga meeldinud. Sellel aastal toimuvad katsed 16. märtsil kell 12. See esimest korda on see tööpäev, see on siis reedene päev, eelmistel aastatel on katsed toimunud laupäeviti. Nüüd kuna igal koolil on ikkagi oma õppekava, omad õppesuunad, omad traditsioonid,
ja väikesed nõksud sisseastumistingimuste juures, siis minu esimene soovitus noortele, kes lõpetavad põhikooli, oleks, et külastage koolide veebilehti, tutvuge nendega, lugege hästi tähelepanelikult, kuidas toimub õppetöö ühes või teises gümnaasiumis, missuguseid valikkursuseid pakutakse, missugused on koolitraditsioonid. Kindlasti tuleb kasuks ka lahtiste uste päevade külastamine, mis kohe-kohe algab. Need lahtiste uste päevade kuupäevad on samuti kooli kodulehtedel kenasti olemas. Katsetele registreerumine algab 14. veebruaril. Koolide kodulehtedelt leiate linki. Registreerumine on elektrooniline ja toimub Tartu ühiskatsete infosüsteemis. Kui te sisenete sellesse süsteemi, siis tuleb sisestada oma andmed ja kindlasti ka koolide valik. Ühel 9. klassi õpilasel, kes soovib astuda järgmisel aastal gümnaasiumisse, on praegu võimalik valida 4 kooli vahel. Tuleb panna kindel järjekord paika. Tutvuge koolide kodulehtedega, käige lahtistuste päevadel ja noored, tehke endale selgeks, missugune on see kool, kus ma väga-väga tahan edasi õppida. See tuleb panna valikus esimeseks. Igaks juhuks võiks olla ka varuvariant, et kui kõik päris hästi ei õnnestu, et missugune on see teine kool, kus ma seejärel sooviksin õppida. Ja niimoodi see koolide järjekord endale selgeks teha ja registreerimisel Tartu ühiskatsete infosüsteemi märkida. Nüüd pärast, kui te olete kõik selle töö teinud, siis teile saadetakse meilile teie kood, mille all te teete oma testid ja salasõna infosüsteemis edasi toimetamiseks. Tartu ühiskatsete infosüsteemis toimub siis registreerimine, sealt süsteemis saate te oma testide tulemused teada ja sealt teatatakse teile vestlusele kutsumise aeg ja koolid annavad läbi selle teada ka oma otsuse. Teste saab te sooritada 16. märtsil kell 12. Testide sooritamise aeg on 3 tundi ja teile antakse korraga kätte 4 testi. Eesti keele, matemaatika ja loodusteaduste ning inglise keele test. Kõik see 3 tundi on teil need 4 testi käes, te ise reguleerite oma aja, kui pikalt ühe või teiste testi ka tegelete. Õpetajad on koostanud testid umbes nii, et eesti keele, matemaatika ja loodusteaduste testi peaksite saama valmis 45 minutiga ja inglise keele testi 30 minutiga. 15 minutit on arvestatud lisaaega. Loodusainete test koosneb 3 osast, bioloogiast, keemiast ja füüsika osast. Kui te koolide kodulehti külastate, siis jälgige hästi tähelepanelikult, missugune kool, missuguseid teste sisseastumisel arvestab. Sugugi ei pea tegema te kõike 4 testi, vaid mõnesse kooli piisab näiteks ainult eesti keele ja matemaatika testi sooritamisega. Nüüd osa õpilasi võivad taotleda ka kirjalikest testidest vabastuse. Need on need, kes kas 8. klassis on osalenud või 9. klassis on kutsutud aineolümpiaadide lõppvooru. Rääksin ennist elektroonilisest registreerimisest. See algab 14. veebruarist ja kestab kuni 14. märtsini. Jälgige hästi kuupäevi, sest 14. märtsil läheb registreerimine lukku ja pärast seda enam katsetele registreeruda ei ole võimalik. Nüüd need, kes taotlevad katsetest vabastust, nemad peavad registreeruma enne 5. märtsi. Ja neile teatatakse hiljemalt 9. märtsil, kas nende taotlus rahuldatakse või neil tuleb teha testid. Olümpiaadide nimetused, millega üks või teine kool vabastab testide sooritamisest, on samuti kõik kenasti koolide kodulehtedel olemas. Nüüd kui 16. märtsil saavad testid kenasti valmis tehtud, siis õpetajad, erinevate koolide õpetajad parandavad need. Ja 5. aprill on hästi tähtis kuupäev nii koolidele kui ka 9. klasside õpilastele, sest sellel päeval teatatakse testide tulemused ja vestlusele kutsumise täpne aeg.
Vestlused toimuvad siis olenevalt eelistusest 9. aprillist kuni 4. maini. Õpilane, kes mingil põhjusel ei saa 16. märtsil katseid teha, kas on see siis haigus, õnnetus või on mõni tähtis võistlus ees, siis tuleb sellest kiiresti teada anda sellesse kooli, kus katsed sooritatakse. Sama lugu on ka vestlusega, et kui vestluse aeg sulle ei sobi, siis tuleb sellesse kooli, mis sind vestlusele kutsus, sellele teada anda ja kindlasti pakutakse uut vestluse aega. Ja pärast vestlusi on koolidel natukene aega ja 8. maiks on koolid siis oma otsuse teinud ja saadavad välja hiljemalt 8. mail õpilastele kinnituskirja. On dokument, mis siis näitab, et kool on nõus õpilast vastu võtma oma õpilaskandidaadiks. Ma küsin siia vahepeal, et kas vestlusele kutsub ainult üks kool või on variant, et ka siis mitu kooli kutsuvad vestlusele? Kui õpilane teeb oma eelistuse, mille ta paneb siis registreerimisel kirja, tema esimene eelistuse kool, teine, kolmas eelistus, mõni on pannud ka 4., mis on lubatud. Ja vastavalt sellele nüüd, missugused on testide tulemused, siis iga kool otsustab, kas ta kutsub vestlusele või ta ei kutsu vestlusele. Juhtumeid on erinevaid. Võib juhtuda, et mõni, ja neid ei ole mitte vähe vanasemate kogemuste põhjal, et kõik 4 kooli kutsuvad vestlusele. Siis on õpilase otsustada, kui ta on näiteks esimese eelistuse vestlusel ära käinud, ta on täiesti kindel, et ta sellesse kooliga sisse astub, kui sinna võetakse siis. Ja siis ta ei peagi ülejäänutel käima, aga ta võib käia kõigi 4 kooli vestlusel. Mõni noor kutsutakse 1 kooli vestlusele, mõni 2 kooli vestlusele, mõni võib saada selle tähtsa paberi, mida me nimetame kinnituskirjaks, millega kool tõestab, et ta on nõus võtma selle noore endale õpilaskandidaadiks. Mõni võib saada 1, mõni võib saada 4 kinnituskirja, nii et see sõltub väga palju testide tulemustest. Kas selle kinnituskirja võib laps juba saada seal vestlusel siis? Jah, võib. Ta võib saada selle kohe esimesel päeval vestlusel, aga võib saada ka 8. mail. Ja kinnituskiri võib olla paberkujul antud või siis läbi ühiskatsete infosüsteemi saadetuna. Aga kui 9. nüüd testidele tuleb või vestlusele läheb, et mida ta kaasa peaks võtma? Kaasa on kõigepealt kirjutusvahendid ja isikut tõendab pildiga dokument, milleks on siis õpilaspilet, ID-kaart või siis pass, kellel on autojuhi lubasid vist nii noortel veel ei ole. Nüüd kui testide ajal juhtub, et vastab liiat saab tühjaks või joonlaud on koju ununenud, siis tuleb kindlasti seal klassiruumis, kus teste sooritatakse, küsida. Ühtegi õpilast ei jäeta hädasse, et kindlasti küsige, kui midagi jääb arusaamatuks. Vestlusele tuleb lisaks isikut tõendavale dokumendile siis kaasa võtta ka 9. klassi tunnistuse koopia. Ja see vestlus on see koht, kus ei küsita enam teadmisi, valemeid, vaid räägitakse motiveeritusest ja uuritakse teie silmaringi ja kindlasti vaadatakse teie põhikooli õppetulemusi. Kas see koht, kus ma need sisseastumiskatsed teen, et kuidas sellega on, kas mina kui õpilane saan valida või see määratakse kuidagi, et kui ma registreerin nendele, et kuidas sellega lood on? Katsetele registreerumisel genereerib arvuti koodi ja see kood algab ühe tähega. Ja see täht näitab ära, missuguses Tartu gümnaasiumis tuleb katsed sooritada. Tähed on koolide nimetuste esimesed tähed. H on Hugo Treffneri gümnaasium, M on Miina Ärma gümnaasium ja nii edasi. Ja õpilane võib sattuda teste sooritama kooli, kuhu ta üldse sisse ei taha astuda. Nii et sellest ei maksa ära ehmuda. Süsteem jagab õpilased võrdselt 5 kooli, et mitte ühte kooli ära üle koormata. Ja see on 2 aastat toiminud ja ma loodan, et toimib ka sel aastal. Nii et see, kus testid sooritatakse, selle määrab ära arvuti.
Jah, et ei tekiks segadusi ja oleks igal pool võrdselt, et kõik süsteem töötaks niimoodi jooksvalt. Aga kuidas nüüd see kogemus on, et võrreldes siis varasemalt, kui ei olnud sellist ühiskatset, et kas hindajate õpilaste elu on lihtsamaks läinud? On see kergendanud seda protsessi? Meie küsisime omas koolis nädal tagasi meie õpilasomavalitsuse liikmetelt seda. Need on siis praegused 10. ja 11. klassid õpilased, kes on tulnud analoogsete katsetega vastu võetud. Ja nemad olid selle katsega väga rahul. Kui õpetajad tunnevad hirmu, et kõik on nagu ühele päevale pandud, et noh, et kui see on halb päev, siis võib palju asju ebaõnnestuda. Ju on ka neid lapsi, kellel on see asja ebaõnnestunud, aga see seltskond, kellega meie rääkisime, nemad olid väga rahul selle rahul ühiskatsete korraldusega ja sellega, et ühe suure pingutusega oli võimalus endale valida sobiv kool. Jah, et pingutus on ta nii või naa, et teeme selle ühekordselt ära, mitte ei jaota laiali ja ei jookse siis pikalt mööda koole ringi ja kogu aeg oled jälle pinges ja stressis. Et ma usun ka, et see on ikkagi väga palju lihtsamaks teinud õpilaste elu. Ja ilmselt on õpetajatel ka ikkagi natuke lihtsam sellepärast, et parandajaid on rohkem, kõik kogunevad ühte kooli, eesti keel näiteks Kristjan Jaak Petersoni gümnaasiumisse. Ja seal parandatakse kõik eesti keele tööd ja see läheb palju rutem, kui siis iga kool eraldi seda teeks. Ja ma usun, et nagu te ise enne ütlesite ka, et koolid on kõik nagu võitnud ka sellest, et need ühiskatsed, et te olete sõbraks saanud nii-öelda, et teete koostööd. Me teeme koostööd, jah. Ja need otsused, mis tulevad, need on kõik kollegiaalselt, nii et üks kool ei otsusta nagu ainult, noh, mis puudutab üht teda konkreetselt, ütleme, missuguste testidega võetakse vastu või aga kuidas need testid tehakse, kuidas parandatakse, see on kõik kollegiaalne otsus. Ja. Ja testide koostamine on jagatud koolide vahel ära, mitte ei tee neid üks kool, vaid üks kool teeb ühe testi ja siis nad pannakse kokku kõik. Et mina vaatasin neid, et mis koolid, mis teste arvestavad ja ausalt öeldes minu jaoks oli seekord üllatav, et ingliskeelt arvestab ainult Miina Härma, et mis on juhtunud ingliskeelega, kas kõik lapsed oskavad nii hästi ingliskeelt, et enam ei ole mõtet testida neid või? Minu teada ka Petersoni gümnaasium arvestab ingliskeelt, aga ma ei ole väga kindel selles. See sõltub ikkagi natukene suundadest, ma ei saa teiste koolide nimel rääkida, aga Trehneri gümnaasium meil on loodussuunda, ei ole niivõrd vaja inglise keele väga häid teadmisi, kui võrd bioloogia keemiami ja reaalsuunda arvestame me lisaks matemaatikale eesti keelele ka füüsikatesti. Mm-hmm. Aga kui te küsite, et kas õpilaste keeleoskus on hea, siis jah, see on hea. Ja siit ma kohe keele küsimusega jätkan, et kas õpilased peavad ka kuskil teada andma, et mis keeli nad on varasemalt õppinud ja kas nad saavad teha näiteks sellise vangerduse, et B-keel on neil ütleme vene keelt, C-keel on saksa keel, aga nüüd tahaks nagu selle saksa keelega just nagu C-keelega põhiosas edasi jätkata. Keeled tuleb märkida registreerimisel Tartu ühiskatsete infosüsteemis. Nüüd, mis moodi neid 10. klassis õppima hakatakse, see sõltub igast koolist eraldi ja see on iga kooli oma otsus, kas on see vahetamine võimalik või ei ole. Kuna te olete hetkel Trehneri gümnaasiumis, siis mina saan siit öelda, et meil on see võimalik, kui keeletase vastab nõuetele. Kui mina käisin vanematega sellel koosviibimisel, kus ka meile räägiti ühiskatsetest koolis, siis kõlas läbi selline sõna nagu haridusturism. Mis asi on haridusturism? Esimesel aastal, kui me katseid korraldasime, siis osales katsetel minu mäletamist möödas sadakond Tallinna õpilast, kes tekitasid paraja segaduse sellega, et nad tegid testid. Nii mõnigi sai teate, et nad on kooli arvatud ja siis oli suur vaikus, enamasti vastatud meie teadetele ja enamus neid Tallinna õpilasi jäi ikkagi oma kodulinna edasi õppima. Tuli siia Tartusse üsna vähe. See tekitas meile lisatööd, aga suurem oli lisapinge meie õpilastele, sest tallinlased panid kohti kinni
ja meie enda õpilased, Tartu lapsed jäid nagu tihti peale suisa välja. Ja siis me sellele niisugusele olukorrale panime nimetuseks haridusturism. Eelmisel aastal olid meil katsed ühel ja samal päeval Tallinnaga. Tallinna kesklinna koolid korraldavad ühiseid katseid, mitte terve Tallinn. Ja siis Tallinna õpilasi oli märksa vähem. Sel aastal tuleb välja, et meil jälle katsete kuupäev ühtib, nii et elame näeme, kuidas see lugu meil lõpeb siin. No nii, aga teile on kindlasti ülevaade, et kui palju on üheksandik katseid tegemas, te teate umbes vähemalt seda arvu, te teate seda arvu ka, kui palju gümnaasiumites kohti on, et kuidas seis on, kui paljud ukse vahele või ukse taha jäävad? Siin ei saa päris nii ilmselt võtta, et kui palju on kohti ja kui palju on õpilasi, et noh, enam-vähem see on üks ühele, aga eks see ikkagi sõltub natuke testide tulemusest, et kui testid on, ei ole kõige paremini tehtud ja ka 9. klassi õpitulemused ei ole kõige paremad, siis vaatamata kohtade olemasolust ei pruugi koolid vastu võtta. Nii et päris nii, et me kõik kohe avatud uksest sisse lubame, seda kindlasti ei ole. Samas enamus Tartu lapsi on ju ikkagi tublid õppijad ja kõik on oodatud. Te olete mitu aastat nüüd näinud neid gümnasiste, kes siia kooli tulevad, et mida te märkate nende juures, et millega need õpilased peaksid arvestama, kui nad gümnaasiumisse tulevad, et võib-olla neil on valed ootused või on nad just õiget ootustega tulnud või mida teie nii-öelda südamele paneksite, et noored, nüüd on elu selline? Kella peab tundma, kuupäevad ja kalender peab selge olema. Kurb on see, kui registreerumise aeg kukub ja järgmisel päeval me saame kirja, et oih, ma unustasin ja kahjuks ei ole siis enam midagi teha. Üle ei tohi õppida ja puhanud peab olema, kui tullakse katsetele. Kindlasti kui on halb olla ja kui on palavik või peavalu, siis selleks on olemas lisakatsete aeg. Siis tuleb selle päeva hommikul, kui katsed on kindlasti kooli, kus teste tuleb sooritada, tuleb teada anda ja teile antakse teada, kus te saate lisakatseid teha. Haigena katsete tegemine ja pärast halbade tulemustele otsavaatamine on väga paha lugu, siis ei saa ei kool ja keegi aidata. Aga mis tänapäeva noortesse puutub, siis nad lähevad järjest tublimaks. Ja nad on rõõmsameelsed ja nad on targad teistmoodi kui nendele eelnevad õpilased. Ma küsin igaks juhuks jälle üle, et kui ma olen katsete päeval jään haigeks, kas mul on vaja ikkagi arstitõendit selle jaoks? Ei, me ei nõua arstitõendit. Kui on õige aegselt teatatud, siis sellest piisab ka võistlused või mingi niisugune väga mõjuv põhjus ikkagi. Väga kergekäeliselt ei maksa testidest eemale jääda, sellepärast, et komissioni otsus on ikka see, et kas lubatakse või ei lubata järele teha. Selge, nii et siin on väga selline läbimõtlemise koht on ju, et mis see põhjus on, et kas jääda eemale, et siin lapsevanemad ka kindlasti oskavad öelda seda. Jah, aga kui on ikka 39 palaviku ja pea valutab ja testid ei tule välja, siis pärast öelda, et aga mul oli nii halb olla, ma ei saanud teha, siis see ei aita enam, me ei saa siis enam kuidagi moodi noort inimest aidata. Millised on teie soovitused 9. klassi õpilasele, keda ootavad ees ühiskatsed? Mu soovitus noortele inimestele, kes praegu 9. klassi lõpetavad ja ühiskatsed, teile hakkavad tulema. Et ärge kuulake kõiki neid hirmu jutte, mis eelnevad aastakäigud räägivad küll rasketest testidest ja tingimustest, miks ühte või teise kooli ei maksa panna ennast, kus on väga raske õppida ja kus nõutakse olümpiaadidel käimist. Ja tegutsege oma südametunnistuse ja soovi järgi, et kui ikkagi tahta ja kui te olete 9 aastat hästi õppinud, siis gümnaasium on normaalne hariduse jätk, mitte midagi väga erilist, nii et igasugused hirmud tuleb maha võtta ja rahulikult liikuda 9. klassi lõpetamise poole. Ja kindlasti ei lõpe õppe,
sellel õppeaastal, mitte 16. märtsil, vaid 9. klass tuleb kenasti lõpetada ja lõputunnistus kätte saada, siis saab alles rääkida gümnaasiumisse edasi õppimise asumisest. Nii tore tund on õnnetund. Mis on õnnetund? Kas äkki kuulajad ei tea? Mina juba uue tean. Kas sa siin tead, mis asi on õnnetund? Ei tea. Oskad sa aimata? Ma oskan aimata. Forseliuse koolis on vanematele õpilastele selline õnnepäev, kus siis on võimalik järele sooritada ebaõnnestunud töid. Et kas on midagi sarnast? Õnnetund? Jah, on. Ma arvan, et see õnnetund või niisuguse nimetus on Tartus vähemalt siit majast laiali läinud, aga meie ei ole selle asja välja mõtlejad olnud, see on tulnud Saaremaalt. Ühel külaskäigul me saime Saaremaa, see oli Kuressaare ühisgümnaasiumist, kuulsime, et neil oli õnneklass ja sealt tuli mõte ja meil on tõesti õnnetund, see on regulaarselt ja see ongi see koht, kus õpilased saavad siis teha oma töid järele. Kas siis selle tõttu, et nad on puudunud haiguse tõttu või on ebaõnnestunud. Ja selle tunni viib läbi üks õpetaja, mitte ei istu kõik 35, 6 ja 40 seal. Õpetajad on õnnelikud, et hoiavad oma aega kokku ja õpilased õnnelikud, et saavad töid teha. Ja see asi toimib meil juba aastaid. No nii, ja muutunud õpikäsituse üks märksõna on õnnelikud õpilased. Nüüd ma küsikski kohe seda, et kas gümnaasiumisse on ka jõudnud muutunud õpikäsitus? No eks ta ikka ole, sest ega päris vanaviisi siis ma kardan, et meie ei maja jääks tühjaks. Ja selle kallal, kuidas moodi oma õppekava ja sellega seoses siis kogu õppetööd alates aastasest töökorraldusest kuni viimase tunni läbiviimiseni korraldada, selle üle me murrame kogu aeg ikkagi pead ja üritame tuua sisse uusi meetodeid, uusi õppeaineid ja kas noored on õnnelikud, no nii kaua kui on kooli soovijaid, siis ma usun, et nad on õnnelikud, aga seda peavad nad ise ütle. No nii, aga me saime teada, et siin Treffneris pööratakse väga palju tähelepanu sellele, et rakendada muutunud õpikäsitust ja õpilased oleksid siin õnnelikud. Ja võib-olla on veel midagi sellist, mille poolest Hugo Treffner siis erineb teistest või et miks just üheksandikud peaksid tahtma siia kooli tulla? Me oleme pikka ajalooga kool. Selle aasta detsembris tähistab kool 135. aastapäeva ja me oma töös tugineme traditsioonidele ja peame auses akadeemilist haridust. Meil on kolm suunda, millest kõige vanem reaalsuunane alus pandud 1961. aastal. Loodus- ja humanitaarsuund on nooremad, aga neilgi juba iga pea 20 aastakümmet. Me oleme Tartus ilmselt esimene kool, kes rakendas praegu juba väga tuntud perioodsüsteemi ja me tegime seda väga tugevate põhjendustega. Üks nendest on kõrgkooli süsteemis ettevalmistus ja kindlasti pidasime silmas ka seda, et gümnasistil ei oleks mitte korraga käes 15-16 erinevat õppeainet, vaid õpitakse konsentreeritud 6-7 õppeainet. See aga tähendab seda, et kui kolmapäevased tunnid ära lõpevad, siis neljapäevaks ei ole mitte 6 erinevaks õppeaineks ette valmistada, vaid ainult 4 näiteks. Ja me paneme väga suurt rõhku ennist öeldud akadeemilise haridusele, aga me oleme toonud väga palju praktikume kõrvale, mis õpilastele meeldivad. Ja reaalsuunas on füüsika ja matemaatika praktikumid. Füüsika praktikumid toimuvad ülikoolilaborites ja meie enda koolilaborites. Loodussuuna praktikumid on hästi huvitavad, ka siin on kasutame ülikoolipehooneid ja välipraktika on see, mis õpilastele meeldib. Ja eelmisel aastal sai alus pandud humanitaarsuuna praktikumile, mis toimub 6 nädala jooksul koolist väljas, kus on siis ühe terve päeva on õpilased ERMis, 4 nädalal, siis 2 nädalal Nooras riigiarhiivis ja ühe korra siis kirjandusmuuseumis. Nii et püüame leida niisuguse erinevaid ja põnevaid võimalusi teadmiste laiendamiseks.
Tundub, et teil on väga palju koostööpartnereid, ERM, Rahvusarhiiv, Tartu Ülikool, et seda on väga hea kuulda, et gümnaasiumid teevad koostööd kõige sellega, mis meil siin Tartus pakkuda on. Jah, me oleme tänulikud tegelikult kõigile partneritele, aga väga suur tänu kuulub meie vilistlastele, kes igal pool, igal võimalusel appi tulevad. Nii et üsna mitmete praktikumide juhendajad on meie omad vilistlased. Kas e-kool, kui selline on ka olemas või mis süsteemide kasutate, et kui minu laps on nüüd 9. Ma olen harjunud vaatama stuudiumis, jälgima, mis värk on, ma olen õpetaja, ma paratamatult näen, eks ju, et kas gümnaasiumis olen ma nüüd sellest koormast prii, tema ise käib koolis, tema vastutab oma õppimise eest või kuidas see süsteem käib? Meie kooli põhimõte tegelikult välistaks igasuguse niisuguse elektroonilise arvepidamise, kuhu vanemad juurde saavad. Ja kaua aastaid me saime ka sellega toimetada niimoodi, meil oli oma infojuhi poolt üles ehitatud elektrooniline süsteem, kus oli siis õpilaste andmed sees ja see oli lihtne kasutada, see oli vahel rahuldas meie vajadused, aga sellel ei olnud õpilastel juurde pääsu ja sellel ei olnud vanematel juurde pääsu. Me oleme tahtnud kasvatada noores inimeses vastutustunnet ja oma aja planeerimist. Ja mõelnud, et kõiki asju, mis koolis juhtuvad, vanemad ei peagi teadma. Me saame paljude asjadega siin ise hakkama. Nüüd aga seadusandlusest lähtuvalt olime me sellest sügisest sunnitud võtma kasutusele stuudiumi. Ja praegu me selle aastal teda katsetame, aga minu isiklik arvamine on niisugune, et mul on päris hea meel, et ega vanemad seda väga palju ei jälgi. Sest gümnaasiumis õpivad siiski noored selles vanuses, kes ise oma asjadega suuresti hakkama saavad ja ju käib gümnaasiumi õppe juurde ka eluks ette valmistus, et ema ei pea teadma igat asja ja ma pean ise oma tegude eest vastutama ja ma pean ise teadma, mis ajaks mul midagi vaja teha on. Aga teie küsimusele lühike vastus, et jah, Treffneris on stuudium kasutusel. No meie, kui mõlemad praegu Kariniga esimese klassi õpetajad, siis meil on jah vanemad väga seotud laste stuudiumiga, aga mina juba teisest klassist samamoodi tahan, et lapsel oleks oma konto stuudiumis, et ta käiks ise ja õpikski ise seda vastutust võtma, et ma ise käin ja vaatan ja teen ja olen siis kõige selle õppematerjaliga sealt kursis, et me tahaks ka püüelda juba põhikooli alguses sinna poole, et lapsel on see stuudium, aga et ikkagi ise vastutab, et ta seal käib ja vaatab ja teeb ka asju. Üldse ei välista põhikoolis stuudiumi, täiesti normaalne, aga see, et gümnaasiumi astmes õpilasele kirjutatakse ette, mis sul homseks kodus teha, seda ma pean liigseks luksuseks ja see on tegelikult õpitud abituse kasvatamine. Olen täitsa nõus, et see stuudium on selline ühelt poolt nagu rikastab meid. Ma saan sinna panna interaktiivseid materjale, kus ta saab linkide kaudu kätte kõik oma materjalid. Aga teiselt poolt jälle, jah, et kui talle kõik ette kirjutatakse sinna, et siis tõesti on see õpitud abitus, et oma aega enam ei osata planeerida ja ei jäta meelde midagi, et mis ma pean tegema. Ah, küll õpetaja stuudiumisse paneb. Aga teil on kasutuses Moodle süsteem ka. Et kuidas need värsked kümnendikud sellega hakkama saavad? Et see on ka ettevalmistus ülikooliks, sest ülikoolis on ju sama süsteem, eks? Aga neile tehakse konto ja nad toimetavad seal väga kenasti, sest meie näiteks ne uurimis- ja praktiliste tööde asjaajamine käib kõik Moodle kaudu. Nii et ei ole kuulnud kedagi, kes oleks selle hädasse jäänud ja ei oleks hakkama saanud. Nii et tehakse selgeks asi. Minu teada nüüd muudel uuenes ka, et muutus nii öelda kasutaja sõbralikumaks, et võibolla tänapäeva noorele natukene kergemini arusaadavaks ka, et ma usun, et nad saavad sellega hästi hakkama. Ja sõna, aga mina vanemana ei pea üldse muretsema, et mu laps gümnaasiumisse hakkab tulema. Oi ei. Kindlasti mitte. Oi ei. Nii, aga te rääkisite ka siin, et hästi palju on erinevaid muutusi sisse viidud ja aja jooksul siin nii koostöös erinevate koolidega, kui ka ise olete leiutanud. Milliseid muutusi te veel näete, et peaks tegema, et oleks selline täielik unistuste kool? Milline on teie unistuste kool? Kui me
alustasime õppesüsteemi muutmisega. See oli 1994. aastal. Siis nimetati seda niisuguse nimetusega nagu klassideta gümnaasium. Paraku sinna klassideta gümnaasiumi juurde me ei ole jõudnud. Ja on terve rida väga suuri takistusi, mis ei ole koolis kõrvaldatavad. Ja kui te küsite unistuste kooli, siis tõepoolest unistus oleks, et ükskord see toimiks täielikult, aga ma üldiselt olen optimistlik pessimist ja ma kardan, et seda ei juhtu. Siis teine niisugune mu isiklik mõte on olnud ikkagi, et kool peaks olema õppimise koht ja noorel inimesel peaks jääma ka vaba aega. See tähendab seda, et mina pooldan seda varianti, et tõsine õppimine tehaks ära päeva esimesel poolel koolis ja kodutööde osa oleks marginaalne. Ja kolmas asi, mis ma tean, mis mul kuklas kogu aeg ikkagi tuksub, puudutab individuaalset lähenemist ja individuaalseid õppekavasid. Sest neid noori, kes täna vajavad erisusi, mingitel põhjustel on see siis tervis, on see siis tõsine spordi tegemine, on see muusikakoolis õppimine või on see, noh, me ütleme selle kohta tippandekad. Nad ei õppi teistega võrdselt igapäevaselt isegi klassiruumis, nad peavad koolist võib-olla palju puuduma, nendele tehakse individuaalsed õppekavad. Tervislikel põhjustel on ju noori, kes kuude viisi ei käi koolis ja iseseisvalt materjali omandavad. Kui nad 3 aastat kuidagi hakkama saavad või mõni väga hästi hakkama saab, siis kooli lõpetamise nõuded on kõikidele ühesugused. On nad siis õppinud igapäevaselt 3x175 päeva koolipingis või on nad pidanud asju tegema iseseisvalt. Tegelikult ega see õppekava või need teadmised ei ole siis teistega võrdsed ja ka lõpetamisel võiks olla ikkagi individuaalse õppekava puhul mingisugused teistmoodi võimalused õpilasel lõpetada. No kõige parem näide siin tegelikult on, ütleme, väga raske haiguse põhjal. Et kui ikkagi noor on haige, on tõsised tervisehädad, nad on väga püüdlikud, teevad kodus asju ära, aga selge on see, et päris teistega võrdselt ta lihtsalt ei jõua ja ei oska, sest tal ei olegi juhendajat. Ja tema lõpetamise tingimused võiksid olla natuke teissugused, mitte see 96 kursust. Miks näiteks mitte lõpetada samal moel nagu eksternil on lõpetatud? See on täpselt ametlik lõpuvõimalus. Aga noh, seda ma kardan, et ka seda ei tule. Et te ütlesite sellise sõna nagu klassideta gümnaasium, et kas see tähendab siis seda, et õppe toimub kuidagi tasemerühmades või mina alguses tõmbasingi endale võrdusmärgi, et see tähendab individuaalne õppekava kõigile selline oma õppekava, mida mööda nad ronivad või mida see tähendab? Noh, see süsteem tegelikult on töötanud Soome koolides väga hästi ja see ongi Soomest, meie pool nagu Soomest on idee üle võetud. Ja mingisugused elemente me siin rakendame ja saame väga hästi rakendada, aga mitte täies ulatuses. Ja see tähendab tõesti seda, et klasse kui niisuguseid ei ole, vaid õpilased ise saavad oma õppekava kokku panna ja rühmad tehakse. No näiteks on seal, eks ole, esimese aasta õpilane, see tähendab meie mõistes siis 10. klassi õpilane õpib koos 11. ja 12. klassi õpilasega. Väga paljudes koolides töötab see süsteem ja meil ka valikainete puhul, aga paraku niisuguste põhiainete puhul ei saa seda, ei oska vähemalt mina seda rakendada ja seda mitmel põhjusel. Esiteks on Eesti õppekava väga mahukas. Ja teiseks on klasside täituvus väga suur, 36 on maksimum ja kolmas on muidugi finantsprobleem. No me kuulsime täna minu meelest väga uuendusmeelset, väga õpilasest lähtuvat
õppele juhatajat rääkimas ühiskatsetest ja avamas natukene Hugo Treffneri gümnaasiumi selliseid telgitaguseid, et ma usun, et siin on mõtlemisainet väga palju. Saime teada, et noor peab ise väga palju uurima ette, et ta kindlasti kõigega oleks kursis, et ta teeks õiged otsused, midagi maha ei magaks ja et vastutus on nende endi peal. Nii et noored, olge tublid! Võtke vastutus ja saate hakkama. Noored, ajage oma asja ja kuulake oma südame häält, täpselt nii nagu õppalejuhataja Aime Punga ütles ka. Aitäh, Aime, sinuga oli väga meeldiv vestelda ja soovime teile lennukaid ideid ja et kõik need unistused, kõik need kolm punkti, individuaalne õppekava, klassideta gümnaasium ja see kodutööd ära, et need kõik täituvad. Aitäh! Järgmise korrani! Kuulmiseni!